Muolhoi local ṭhuoituhai remchang siemin assembly program la zuk lut deu naw leiin tiin program an hang siem a. An mi hei hriet fuk a. Ka phu naw hlein ka hriet a. An mi hei ditsakna zawna an chunga lawmthu lungril takin ka hang hril bawk a. Chun vawizan hin ka hang en cheu a. A bikin nupui tieng le hi tieng le hi tieng pang hang en chun pulpit-a la lawn ngai ṭhak lo chu ei tam rak ka ring naw a. Hieng po po laia ditsakna ka hei chang hi lawmum ka zuk ti leia chu chu ka hang hril lang a na. Thuhriltu fe khawm, chanchin ṭha khekpui rawp hlakhai fe khawm ei na. Chuleiin vawizan chu muol tin tlang tina inthawka fuon khawmhai lai hin ieng thu am hril lang ṭhang a ti aw ka ta. Pathien kuoma khawm ka ṭawngṭai a. Chuleiin vawizan chu thuhriltu vawng fe khawmhai ei ni leiin thupui mak deu hlek zuk lang ka ta. I nungchang a ri sem a, i thuhril ka hriet phak nawh ti hi thupuiin zuk hmang ka nuom tlat chu ti. Nungchang ri se ta lo leia thuhril hriet phak lo hi um a. A hril ṭha viau khawma a nungchang a ri se tlat chun chu a thuhril nekin a kha bawk khan ring nawk hlak a ti kha um a. Chuleiin i nungchang a ri se em a, i thuhril ka hriet phak naw, insiem ṭha ei ṭul a nih ti kha vawizan chu ka subject hei fepui nuom dan ni sien la. Assembly la zuk lut naw a, ra insuo, a hun taka ra insuo ti khawm kha hang thupui ve kha ka zuk nuom a, chu zan hmasak chen khan ei tirko lienin subject tiengin a hung hnai a. Chuleiin a hun tlung hma khan chu lo hang puk rak naw inla khawm chu ṭhan ka zuk ring a. Le Pathien thutak ei tiem ding a na. A lo tiem ve nuomhai ta dingin Chanchin Ṭha Johan bung 5 chang 39-a inthawk khan tiem ei ta, chang 44 chen kha ei tiem ding a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 5 chang 39-a inthawka chang 44 chen kha Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Pathien lekha in tiem ngun hlak, a sunga chatuon hringna um dinga in ring leiin, chuonghai chu ka chanchin inhriettirna chu a ni si a. Nisienlakhawm hringna nei dingin ka kuoma in hung nuom si nawh. Mihriem chawimawina ka pawm nawh. Nangni ka hriet cheu. Pathien hmangaina in lungrila in nei nawh. Ka Pa hmingin ka hung a, nangnin in mi lawm si nawh. Midang ama hmingin hung sien la, ama chu lawm in tih. Nangni inchawimawitu lawmhai, iengtin am ring thei in ta? Pathien tak chauha suok chawimawina chu in zawng si nawh. Hi hi Pathien thu a nih. Lalpan ei chan senga dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien tak chauha suok chawimawina a um chun, Pathiena inthawka suok ni lo chawimawina um ve ding a nih ti kha ei zuk hman nghal ka nuom a. Ringtu nun hi ka ti le ka ti rawp hlak a. Electric bulb fang deu hei na. Electric mei var khawm hi ral kanga chu a mawi em em ei hang en a. A hringa var dam, a sena var dam, a rawng eng tieng pang zawng deua var dam a um a. A hla po le a mawi a, a hmun ei hang fe a, ei hang en hnai tak tak ruok chu a mawina ka hmu di um ta naw a, a var taluo bek bek hin a mi chawk buoi vawng a. En thei khawm an ta naw a. Kha hma met khan Delhi Hmar Christian Fellowship-a khun rawngbawlna nei dingin ditsakna an mi hung pek a. Biekin ei hotuhai, Evangelism Secretary khawmin a mi hung remtipui a, pek a. Chu zar chun rawngbawlna ei zu nei a. Naupang chite ka ni laia ka hmu nuom em em chu Taj Mahal a nih. Kan fe ta a, relin kan tlan a, hmu nuom em em el a. Ticket man kha a to a, ana chu Aadhaar card amanih, voter ID card amanih ei chawi chun India mi nina zara khan cheng 50 an lak a. Foreigner hai ta ding chun cheng 1000 a ṭul a. India mi ni man kha um khawp el a, seng tlawm nana. Gate pakhat kan hang lut a, hi hin ta awm de ka ta, a lan naw a. A kha a Taj Mahal tlung hma khawm kan hmu nuom um deu deu hi a tam a. Ticket hlak chang el thei lo, kan inhneng buoi a, tam a tam hieng hin. Assembly inkhawmpui ṭin ang el. Ka lungrila hang lut hmasa tak chu, Hawdak ruol fe khawm ei na maw ti hi a um a. Hawdak ruol laia ka zuk ṭhang ve kha ka ngaituo khan ka pei rak ta naw khawp el a. Gate kan hang pal tlang pei a, an mi lo check a, kan hang fe thleng pei a. Taj Mahal kan hei tlung chu a nisa khaw zawng tak khan a hung inlang bawk. Hmu nuoma zing dar 4 tlanga inthawka fe e ti lo chun en ngaina hi um naw hrim hrim a. Mit tak hin direct-in a hmu thei naw nih. Sailungvar, a mei ti ding marble chi khat hmanga an siem. Var tle a, tle mei el kha. Toro hieng hin chu fuk naw ding. Ei en nuom si a. Sunglass la van chawng ei tiu kan ta. Sunglass zarin kan hang en ta a. A hmu nuom um ve tak chu ni. Eini khawm hi kan ni tlak kan ringtuhai. Ei iemani tieng panga hrietthiem fawmna zara mi inkhi tling mei mei hi awl ve tak a nih. Direct-a an mi hei inkhi chawtna rama hin chu aw. A thuhril khawm a ṭha, rawngbawlna rama khawm tluk lo a nih. Nisienlakhawm chu lai hmuna, kha lai hmuna pawisak inhrawl nawk fe vel hi um thei tlat a. Pathien lekha in tiem ngun hlak, a sunga chatuona hringna um ding khawmin inring. Chuonghai chu ka chanchin inhriettirna chu ni si a. Nisienlakhawm hringna nei dingin ka kuom in pan nuom si naw. Hringna tak tak ama a inthawka nei ding chun hringna hmasa vui liem a ṭul a nih. Khuo pakhata papui pakhat var rak lo hin rul thi vang vang el hi a ruong zanga hieng a zuk hlap la thi chi lo kha. A thi ding ta tho a na, mi chuk thei ta naw ni ta. A man a hieng ku hin. Chuk thei ta lo ding, tur nei ta lo ding a ngai ku kha ba va lo va khik a. Kut po po pum vong he vung vong a. Sunghai an hal a, invet reng reng a ieng inkhawk a, rul thi tawm chu a ha chu a bau chu i lo va khik hrim hrim a man an ta. A ni khawp el a nih, thi chieng lo deu mi chuk hi chu lo na deu a nih, a ta. Thi tak tak ta hai ṭawngbau ki insangin mi sukna ngai naw a. Hmangaina ṭhang tlat a nih. Lal Isu'n a hei ti hai hi aw an nal ngai naw reng reng a. Nauhai bei fak lai lak pek a, uihai kuoma pek a mawi nawh ti dam chu ṭawngbau na deu a nih. Ana chu aw mamawtu tak tak ta ding chun pu, uihai khawma an puhai dawkan hnuoia bumal an rut an naw, damna tlung nawk tlat. Pathien hmingin pakin um raw se. Hringna tak tak nei si loa Pathien mawina phena, Pathien thu mawina phena mawina zawng tlat el hi um a ni chu. Chu chu eini bawk ei ni aw, mak a mak a nih. Pathien thu ṭhatna phena ṭha um a um. A powder hmangin a zir leia ṭha um a um. A zing thoa hmu chi ni lo hin um. Nupui tam tak lem chu conference nia ṭha deu deu an tam a. An khuoi va fe phat phat chu aw. A fai ṭham thaw ṭha pei lo pawl an ni nul nuom khawp el a, khu hi beidawng um tak chu ni. A thi ta a, a hming ka hril khawm a thei da chuong naw. Pa Bata khan a hril hlak a nih. Parbunga Pa Bat khan. A hawna i hang um hin chu kei khawm khu hi ka ṭha ve ngawt el a ti hlak a. A hawna um hin chu mi ei ṭha vawng a. A hrana i um phat phat a ni hlak a. Mi khuoa inkhawmpui le Pathien inchawimawina ding chun chu hei lam par khawm an tak rak naw a, mani local-a ruok hin chu aw, hmutu an tam ta, hre chiengtu an tam ta. An tak ta hlak a nih. Samari nuhmei kha Isu kuoma va fe a, iengkim a nina po po a hril vawng a. Pasal mumal hlak nei lo. A chanchin ziekna Isu le an intawng lai tak kha pasal pangana. A pangana pa le an inthlawp lai tak khan a. Khawm chu pasal tak tak khawm la ni lo. Contract basis-a nei ang vel mei mei kha ning a tih. A nina po po hril pek a va tlan a. A khaw mihai kuoma hung rawh. Hung en tu. Messia ka hmu nih. Zawlnei ka hmu nih, ka nina po po mi hril vawng thei ni ta. Pa pakhat thu hrilin to ta. I nina po po hi aw, a Messia, a Krista chu zawlnei chau na hriet le, keini khawmin kan hriet vawng a nih. Kan ti ngam naw che a nih. Kan ṭi em che a ni ta. Mi'n ei nina hi an mi hriet bakin eini khawm ei inhriet chieng naw. Hringna tak tak nei ei ni le ei ni naw. Thlarau Thienghlim kan hlak chenchil le fang suok ei ni le ei ni naw chu. I kha chauha i zal laia i lungril put hmang khawm kha hei en la. Ang chu i nei naw. Pu chu ei nei hlak a ni naw. Lang thei rama mawi em em. Ana chu a sungril bel chieng dawl thei ṭhak lo Lal Isu'n. Rawng a bawl laia an khawkpui ram hi ei rama vawisun hin a tla ve ta naw am a ni aw. Hla phuoktu'n. I Lalpa cross lera um chu a hringin va hmu ngei tih. Krista thina man fetu tak tak chun Krista a hringna hmu suok hlak a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Pathien Thlarau hin ei suolna chau min hriettir a tum naw a. Ei tlakna chau min, ei tlak nawna chau min hriettir a tum naw a. Ei fel nawna mi hrila mi tlansan a tum naw a. Ei tlak naw, tlin naw, ṭhat nawna a min hriettirna hmuna ei felna Krista hi a thlawna mi pek a nih. Chu chu mi'n a hmu chieng phat phat chun a thi ding hi nitin nuna hin a vui lem el lem a na. Chu phat phat mitmeng a dang a. Nuom zawng a dang a. Hallelujah, amen, ram Lalpan mi a inchentir tak tak lai khawm hin aw. Hringna nei tak tak le nei tak tak naw hi a um tlat chu ti. Pa pakhatin kar hmasaka ka sakhi kap khu kha chu fak thei khawm a ni naw e. A chek khawm an hnik nawh, a tuihang khawm an hnik nawh. Ieng sakhi am a ni khawm ka hriet naw khu kha ta. Suongdan in thiem naw ni naw ni man ti an leh, suongdan thiem naw lei khawm a ni naw e. Ka kap ṭhel a ni ta. Kap ṭhelna nana chu tuihang hang rak ngaina khawm um chuong naw a. Hallelujah, amen, ban vei rak khawmin a tuihang hi a hang naw um tlat a. Tluka Lalpa ka suol a nih, iengkhawm kan ta naw e, ei ti hnung khawmin iengkhawm hi lo la um nawk a. Thi chieng lo hi chu sawl chu a nih. Sawl a um mau a nih. Anni khawm an inring zo tak tak le mi'n an ring hla nak lai a. Tleirawl pakhat a pa'n i khawsak hi ka en ka en a nang hi a. Sawn pai khawm i hoi e. In uk vang, in uk deu ter tur bawk, i bu fak khawm in hnik bawk lo i khawsak hi ta. Mi senior ve tak ta na nana chu. Nang chen chun mi ring hla naw ta la, a kei hman kan ring hla nak a lai tieng deu hlek khan. Malsawmna dong fu ta an um anga an inlang ta hnung khawma mani inring zo lo hi lo um a. Chu chu ṭha tak a nih. Mani nun chieng lo dam che lo hringna tak tak nei kan naw ti an lan hriet chun damna an la nei a na. Chu chu ni ta lo a thaw hnina um a. Anni'n hmu fu ta loa meeting pang char hmun um nawk a. Sawl a um khawp el a nih. Lamzawla intuokpui khawm hin an ngei vawk el a nih. An ṭawngkam chauin a mi at naw nih. An voi khat mi hneng khawm hin a mi at theitu hi um tlat el a. Hi lei hin vawizan hringna tak tak nei dingin ka kuomin pan nuom si naw. Hringna tak tak nei ra insuo lo an um naw a. Ra insuo ta reng reng hai thina fe thleng an ni zat zat vawng a. Chuleiin vawizan hin unauhai, Krista ei thina hi en chieng nawk ei tiu. Isu thi a ruolin ka thi a, a tho nawk ruolin ka tho nawk ti ringawt khan le. A thi laia nanga tieng panga a thipui tak i hmu chieng phat phat le tho nawk nun khan a sun var ding che a na. Chun chu mitmeng a dang ta a, nuom zawng a dang a, hril nuom du zawnghai khawm a hung dang ta a. Chanchin Ṭha Johana khan ei en chun, bung 5 chang 27-a khan, mithihaiin Pathien Naupa rawl hre an ta, a hre taphawt hring an tih. Mithihaiin, Krista thi tahaiin Pathien Naupa rawl an hriet a, a hre taphawt an hring suok a. An umna hmun hmun chu Lalpa ngaisak hlawna hmun a na. Nakie khan testimony ropui tak ei hang ngaithlak a, ei pastor a inthokin. Ka lungrila um hmasa tak chu, arasi va var de aw ei tina san hi aw, inthim zar a nih. Inthim a sa po le arasi hi var el a nih. Sun lai hmu ding an um le. Zan an thim phat arasi var a. Bak hi fak a zawng hun chu inthim hnuoia a na. A thaw suola kan bang a baw a, zing tieng a tla tuola kan rut ti ding hi bak hin vang khawp. Bak accident hi hriet ding an vang a nih. An chang suol mei mei naw nih. Inthim hnuoia fak zawnga thleng zar zara vuong thei hi chu aw, mit var tak an nih. Harsatna zan thim a sa po le, ti dan dit dan a tlung nawna hmun po le, ringtu indik taka var suok hlak. Hallelujah. Chu chu ringtu nun a nih. I hni hni i hma, i du du i fak a, i du thusam ang angin i um laia, i thafan luia i kut ben kha chu thafan awm reng i nih. Kha kha chu vai ruol khawmin an thei vawng a nih. Mihriem piengpui mizie ṭhat felnain a tlin ngang tak lona hmuna Pathien chawimawina hi nih. Ana nupui tam takin a naupa addict an rui zing a, lam thei a, an ta, mak an ti a. Kei chuong zawng chun kan khi le. Nauhai inrui zing puma lam thei nun kha ieng nun am ni tang a ta. Nangin hei nei ve che la chu ka tei, ka tei. Pansak panthlang ei benel thei a nih aw. Chuleiin vawizan hin i nungchang hi mi'n an tiem a nih. Mi en naw ro ei ti khawma an mi en tho. Tienlai hla sak thiemhai khan an ur hlak a nih. Mi hma an va ngir a. Ka rawl lo ngai naw unla, thu ngai unla an ta. An rawl ngai naw le thu hriet thei ni bawk lo. Kei mi en naw unla an la ti nawk a. En lo dingin mi hma an ngir ang loi bawk. A ziek sem ro ti el chi man ta ding a nih. Kei mi en naw ro, Pathien thu. A guarantee a tawp a, a validity a tawp a. Kei hi mi en ro ti Pathien thu ṭul ta. Chu chu ei rama tlan a ṭul an ta. Ka nungchang en naw ro ti ram an ta naw a, ka nun en ro ti Pathien thu an ta. Isu Krista mi'n an zawngna chu thil siemhaia an zawng ta naw a, an puong suokna a nauhai kuoma an zawng an ta. Chuleiin ei inring hma hma aw put phut hi awl a awl a nih. Voi khat Muolhoi biekin hin ka hril tan ka hriet a. Nunghak hmel ṭha deu kei mi um an ta. A tarpupa'n sawisak a na, i monu chu kei mi maw nin ta, a kar le sakeiin an chang, a kar le mihriemin. A ngai ṭha ta lo. Vawk bel, vawk thlai a sunga bel rik a rik dawm ro le. Bawinu va dawm ro le ta. Dawm thla ro le ta, hei dawm thlak chu. A nuhmei tha hratna'n a tlin ta naw. Mo thar laia vawk bel inthlak buk hlak chu mualphona ni bawk si. An ring hman hman ang pur a ka ti le, a mei tieng, a mawng tieng khan a mei ban chin zet a hun khaw dawk zut a. A tlan hmang a, tu chen kun a lan lawi naw ti chu. Mo hmel ṭha em em, lang thei rama tling em em el. Ama hi chu mi pakhat an ta ringin a kal chawi naw nei ti khawm an inring naw kara mei dawk zuk hi awl a awl a nih. Pathienni zan khan Sielmat biekina Reverend V. Lalṭhalien Zotein sermon a hril a, ka nun a them khawp el a, thil pakhat a zuk hril chu. Kutdaw Lal Isu'n a sukdam a, a kutdaw thleng a de hawn a, Pathien hnung a zui ta a ti. Ropui ka ti a nih. Mani in enkawl thei lovin kut a daw a, a kutdaw thleng. A hmu hmu khawma hieng hin kut a daw pei a. Sukdam a ni ta leiin tun chu fak hmu thei kan ta ta, a thleng a de hawn a. Ringtuhai hi Pathien nau hringna ei nei chara inthawkin thlarau tienga fak zawng dingin, mi chawm hlawm, mi dawmkang, mi nam tlan el loa mani ngeia malsawmna huot thla dingin, kutdaw thleng de hawn ngam ringtu ni hi a va poimaw awm de. Abraham chun a kawlhnam a chemte a phawi a, ti ni kha ti. A phawina hmun chara van tieng rawl hung tlung chun i hnung tieng nghar rawh. Mihai kawl chemte phawina hmun hi aw Moria tlang a nih. Eini ruok chu ram thar thaw lo meng ti khawmin a chin chin hi lang zawng a na. Beram chal hlaw hi chu awl naw reng a nih. Hringna tak tak nei dingin ka kuomin pan nuom si naw a. Nangni ka hriet cheu. Pathien hmangaina in lungrila in nei naw. Ka Pa hmingin ka hung a, in mi lawm naw. Hi tisa mizie ram, Lal Isu'n a hei ṭhawngna ram hi, a tak Krista nun hei inhmutir hei tumna ram hi ka ngaituo changin ropui ka ti hlak a nih. Kum khat lai khan kei chun ka hmu naw a, mi pakhat mi hril a na. A loa zawng an nghal ta lo leiin a man a. A vuok hrep a. A dawp khawm a dawp nasa an ti ni. Zakuo siem pek a, a suit-in an hak tir a hieng. Zawngin zakuo suit a hei hak ngat chu mawi chu mawi a nih. A ruolhai lai a hei insuo a, a ruolhai ang angin thing ler a lo lawn thiem a. A la tlan hrat, a ruolhaiin an ṭi, ama'n a hnawt. Kum khat chu ka lo an lut ta naw ti chu. Zawng hi aw coat suit inhak tir leia local chair-a sie chin nawk. Hringna chieng lo hrim hrim po tieng ṭhahnem ngai lei ringawt hin hmu tling el naw rawh. Lalpa le intuokna fel an naw chun chu aw, inpak lawm a ta, a thaw ṭhat hmu fu thiem a ta. Khawi ngam deu deu i ta. A duthusam ram a hmu naw phat phat chun Pathien ram kei chen tho tho a tih. Ringtu nun puitling lo hrim hrim chu inpak an lawm. An thuhril zo khawm ei ang chibai a, e, lawm a um, thingpui hung dawn rawh an ti. An tha tho nghal el ku khan. Suk zawng sak awl a nih. Pakhat kan tuokpui ta naw. Ei Bible dik nawna ta mi hril duli pahni khawm ku hi cheng khat ti ding a na dam a ta. A nuom nuom la lo phuok. Sel chi khawm an naw hi ka ta. Pa nang ku hi Pathien thu i hriet ngawt el a ni ka ta, letin ka ṭhang a. Hrilfie bu la siem ka tum a ni ti chu. Ei kohran hi chuk inla chu i fe suol vawng el thei a nih. Ringtu hringna nei tahai chun chawimawina ri ka ta dingin hmelma hrilsietna mi chawisangtu a nih. Hallelujah. Chawimawina riin an tisa nun a kei tho ta naw a. Demsiet hrilsiet ni naw intumna rama inthawkin than thak thak tak chau a nih. Ruo sur phat phat ai le chengkawlhai chu awn than thak el a nih. Mihai inpak le lawm le, ti huoi huoina ram hi chu la naw ni. Hmun re ram rea Lalpan a mihai biek ruk a, nungchang ri se po po vui lem a, nun tak Lalpan a hei tung dingna ding ram tak tak hi chu aw, hmun re ram re a ni ta. Chu hmuna chun a mihai kuoma fena a tlung hlak a nih. Fena a tlung hlak a nih. Fena ner thlengtu tak tak hringnun chu a hlu a nih. Joba nun khang entu fena khela mina a hlu vet vet a nih. Josefa nun dam kha. Lalpan mi a fehai reng reng hi a awlsam lem ni loin an tak lem ner thleng an ni pei a nih. Ana chu fetu Lalpa an kuoma an puong tei tei. Abraham a fe a kuoma an puong. Joba, Josef. Josefan a unauhai kuoma a fe a. Ka fena ding cheu a ni ta. A unauhai kuoma Josefa kha ka nih. Harsatna hmang dama mi fe nga ta. Tuorna hmang dama mi fe nga ta. Mi ringum tak ei ni le ei ni nawna khom hi Lalpan mi fe nga ta. Hlep ruk a ṭha naw hi laia ti hi chu an hoi an nawm. Hlep ruk theina hmuna khan fe in lo um ding a nih. Peter lekhathawn chun aw, in ringna hlutzie meia, in ringna hlutzie rangkachak fe hnung neka hlu lem a ti chu. Fena ner thleng, fena fe thleng. Josef kha entu. Ama zarin a pu insungin malsawmna a dong a, malsawmna phur lut tak nun a fena hung tlung a. Aman a pu insung a ngaisak, a piin aman a ngaisak. An inngaisak tawn chu ni. A piin an khat tawkin ti khom le ni tinin a ti chu. Ang hril dawk naw ding ziet hlak chu aw. A dir kei a pawt thlak a. I ngaituona hei hmang rawh le. Dir kei pawt thlak tak hnunga tuola la tlan dawk am a awlsam. Nel raw se tia ṭhung zut el kha. A khaw kham a awlsam lem a. Kha hmuna khan pasalṭha ngir suok a nih. Khawvel ta dingin ring a um ta naw a, a pi ta ding khomin ring a um ta naw a, pi ta dinga ring um lo Josefa chu fetu Lalpa ta dingin a ring um ta a. Hming se em emin jail a zu lut a. Jail lung ina inthoka hung suok kha chu rangkachak nekin a hlu lem an ta. Ramin a lo nghak a nih. Rangkachak hi aw ama tawka chu hlu deu a nih. Rangkachak kg 1 le bal kg 1 chun thlau deu a nih. Fena tuor tlang ngam ringtu. Hringna tak tak nei dinga hmun re ram rea Lalpan operation a thaw tahai nun chu. Nun tak fak tlak a tling hlak a nih. Chuonghai nun chu a hmin ṭilin an ṭil a, fak a tling hlak a nih. Ei thupui en la, hun taka ra insuo. A hmin ṭila ṭil a um hi ti theihai dam ku hi. Sawi ṭil fawm hi chu chawn hnik rak le. Pawl thum kan thaw lai khan lamkhuong kan inruk a voi khat. Kan ruolpan ramhnuoia min uppui a, zing tieng sikul class period lak law lai tak, chawl lai tak kan va en le. La hmin lo. A hmin khawma ei hmet a pawk tho a na. Thing her va la ro. Hlap pawk vawng ei ta, fang ei ti ta. Hlap dul vawng kan chu a hmin anga um chu kan ring a nih. Kan hei thaw chu chu ka tei. Pawk lel lulin kan hlap a. Kan ang khawia fak thei an le. A nuom naw sa hin chu fak thei an naw nih. Ama hun bi ṭul a nih. Krista hringna tak takin thina khela ra min suotir hi Lalpa thiltum a na. Unauhai, entu, fena ner thlengin hringna taka hun lang. Mordekai chu a thi ding zanin, lal in thei ta naw a ti. Hallelujah. Lal in thei lo a, siemtu nun hi a va poimaw de. Mordekai chun, "Pu, i thi ding zan khan chuon ka ṭawng a, aw, i tienga ṭhang ka nih," a ti le. Bigthan le Teresin that an tum lai che khan i tienga ṭhang ka nih, a ti le. To ṭawk. Thina dan hnuoia um tak hnungin chu zan che chun khaihlumna ding tawng 50 insang siem a ni hnungin lal chu in thei ta naw a. Lal kut a hung inlang ta. Lalin chawimawi a nuom chu hieng anga thaw ni raw se ti la Haman. Ama saw chawimawi rawh, kawtkhar bula Mordekai saw. I duthusam i hril ang ang khan a ta. A khaihlum tum pa chawimawi dingin, Hamanin khaihlum a tum tak Mordekai chawimawi dingin, lal sakawr tawlailir chunga an chuong tina, ama kha hmasa taka fe a, lalin chawimawi nuom chu hienga thaw ding hi ni, pei naw ngawt a tih. Lal thu ni bawk si a. Lalpa ti dana nun ram ei ṭhuoi pa chu nuom dana ban phar khawm an ta le. Nuom naw leia ṭhungel khawm an ta le. A ṭit umna hmang hin a ni nun hi thlak thleng hlak chu unauhai. Hringna tak tak ringtu nun a tlung phat kha hin chu a mak ngei. Suol kha ei hmu rawn deu deu, sim ding a tam deu deu, ngaimaw ding a tam deu deu chu. Mi mi sawisel khu nei nal le, a thungletna dam khu mi sukna tu hang ni nawk a. A umzie zuk hrilfie inla hrethiem thei bawk lo hai. A mak a ni em, zuk hrethiem thei lo ei ang ta, hrethiem thei bawk lo. Ana hieng zawng khun ka tin ta kei chu. An hrethiem thei der nawna hi va hrethiem lem el ta inla. Ei hadam lem el ta naw ding am a ni aw ka ti. Chuongchun khang khan ei ti tak nung khawm an mi la hrethiem thei thak nawna. Lalram kan voi leia chuonga ka ti ni ei ti tak nung khawm an hrethiem thei der nawna kha va hrethiem lem el inla. A hrethiem naw khu mak ka tiin, mi hrethiem naw hi chu mak ti rak chi khawm a ni naw. Hrethiem thei sien la mak lo ding a. A mak leia hrethiem thei naw kha ni ve tlat si a. Chuleiin vawizan hi unauhai, ka thu tawpna a ding. Nun puitling tak tak neia hringna nei dingin Lalpan thlaler hmuna mi khal hran a nuom hlak a nih. Khawleka Presbytery ei hang hmang lai khan, nakie tai conductor-in a hril ang khan, nau chunga vangduoina tuok tak a ni leiin ka lungril hi a huoi ta rak naw am a ni aw ka ta. Pathienni zan tieng phone a hung a. Naute an luok a, an hnawm a chat thei naw, hospital kan lut a nih hung ti. Ka lungril khan hoi naw khawp el a, hi ei upa Vial Rawna hi, Khawlien Presbytery chairman hi ka hril a. Inkhawmpuia hunghai po po kha ṭawngṭai ruolna nei dingin a hril a, ṭawngṭai ruolna chu zan chun mi neipui a nih. A hung puong dan kha fu ta lo. Tu el khan Chepuia ei unaupa a hming chu hril dal ka ti, a naute Khawdungsei a chuong ang natna chun a thi a. A nu le pa ṭawngṭaipui ei tiu. Chuong ang bawk chun ei speaker a nau khawm tun hospital an lutpui a hung ta. An natna khan ang char el bawk si a, pakhat a thi a, hei ti char khan a kei a subject ding ka hung inher suok nawk, ka pei ta naw khawp el a ni chu ti. Ka ngaituo a. Pasalṭha le pasalṭha naw ei nina, ei pasalṭhat le ṭhat nawna chu mak deu deu thu hin a mi fe ding a nih ti. Pulpit-a sermon ding nga ka ṭhung tak hnung khan ka chau nuom bikna Pathien kuoma ka ṭawngṭai a. Lalpa, hi thil hi i mi fena ni chun ka kuoma inpuong rawh. I fehai kuoma inpuong hlak i nih ti kha. Chu laia lungrila hung inlang Pathien thu chu Marka bung 4 chang 34-a. Tekhin thu naw chun iengkhawm a hril ngai nawh. A ṭhuoihruoihai kuoma chun iengkim a hril hlak. Thlaler hmuna chun, a ti. Thlaler hmun kher kher tuola hril el ding. Lal Isu nuom dan hi chu a dang a nih. Unauhai, i nuom dan i hnawl ngamna hmun peia khan inbiekpui ding che Lalpan a nghak che a nih. Chuleiin vawizan hin i nungchang ri se fak tling lo ram vui lema nun tak Krista nun ngei i nuna tung ding dingin, i mizie i sawlpui em em mi khawmin an sawlpui hlak hi Thlarau Thienghlim min hmu fe tir tum a nih. Ramthima missionary sin ka thaw lai khan ka hril le ka hril rawp a, ram ar ka vai a. Zana ram ar vahrit kapa kan fe le, an awpna bu mani kan va chil dar te hai len tlan a. Kan hnawt a, iengtin tin mani kan thaw a. Ram arte kuoin thiem el, hnatawng par kuoin an kut tinin hieng kuoin an ke tin an zuk ham a, an inkhup thap a. A hnatawng kuoin a khup khum a hmul thei le. Pathum ka man an chu chu ṭum chu iengtin tin mani ka dap a. Ka vai a, in hnuoi po po kan hawl vong a. Kum thum ka vai a. An ang khuong a ri khawm a mawi. NC Hills khuo pakhat nupui an hung a, Christmas trip, Christmas mi hmangpui dingin. Kum thum ei vai tak hnung kuo khan, khawsung ar hmun an hmu thei thak naw ni chu. In ar a ni, ar tak a ni zuk tia um el ding, i ar vai hai kuo ram ar an ni naw la hung ti tlat. Kum thum ei kawl tak hnung khawm an la hmu ram ar tlat el kuo hi. Presbytery ṭhuoitu, Assembly Council ṭhuoitu ni hnung khawm kuoin, min mi hmu ram ar rawi an ti ti hin lau. Iemani futa ei ngai tak hnungin mi hmu ram ar rawi an ti ti hin lau mani. Nungchang hi uluk a lo va ṭul lawm lawm de. Chuleiin vawizan hin unauhai, hringna tak tak nei dingin, Lalpan hmun re ram re a mi kona hmun tlung ngam dingin Lalpan vawizan mi ṭhangpui raw se. Lalpan a thu tak a tharin mal mi sawm pek raw se.